Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tığ ve şiş kullanmadan, örgü bilmenize bile gerek kalmadan örebileceğiniz yumuşacık pufi battaniye öreceğiz. Videonun içerisinde kaç adet ip kullanacağınızı söylüyor olacağım. Bir ipiniz bittiğinde diğerine geçeceğimiz zaman da ipleri nasıl bağlamamız gerektiğini daha önce paylaşmıştım. Bu videonun altına link olarak onu da ekleyeceğim. Başlamadan önce kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Öncelikle ucunun bu şekilde açık olmasına dikkat edelim. Eğer değilse şuradan ilk ilmeğin ortasından ayırıp böyle kestiğimiz zaman şöyle uzun bir parça elde etmiş olacağız. Başlangıçta bu kısmın kalmasına dikkat ederek toplamda 90'a 90 ölçüsünde bir bebek battaniyesi için 54 tane şu ilmeklerden sayacağız. Zaten bu ip kendinden ilmekli. Örmesi de çok kolay. Ölçüsünü büyütmek isterseniz 90'a 90 değil de işte 1'e 1 ya da 1.20'ye 1.20 gibi yapmak isterseniz bu ilmekleri hep çift sayı olacak şekilde büyütmemiz gerekiyor. Mesela 54 değil de işte daha büyük yapmak istiyorum diyorsanız 60 ilmek, 62, 64 hep bu şekilde çift olacak şekilde sayacağız. Şimdi 90'a 90 ölçüsündeki bir bebek battaniyesi için toplamda böyle bu yumaklardan 6 tane yumağa ihtiyacımız var. Dediğim gibi ilk başlangıçta şu kısmın olmasına dikkat edin. Çünkü sonrasında onu kıvırıp içine gizleyeceğiz. Daha sağlam olmasını sağlayacağız. Toplamda 54 tane ilmeklerden sayacağız. Şu şekilde. 54 tane ilmeği saydıktan sonra hasır modeli oluşturmaya başlayacağız. Şimdi 54 tane ilmeğimizi saydık. Sağ tarafa giderken sağ taraftaki ilmeği sol taraftaki ilmeğin üzerinden bu şekilde çaprazlıyoruz. İlk olarak ilk ilmeğin içerisinden şurada sıradaki ipimizi ilk ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Sonra şu çaprazladığımız üstteki ipin yani ikinci ilmeğin içerisinden sırayla geçiriyoruz. Şimdi bunu yaptık. Her zaman örerken şu alttaki ilmekleri düzeltin. Araya sıkışmasın. Atlamayalım. Şimdi yine sağ tarafa ilk sıradaki ilmeği sağ tarafa doğru diğer ilmeğin üzerinden çapraz olacak şekilde çaprazlıyoruz. Alttaki ilmeğin içinden şurada sırada gelen ilmeğimizi geçiriyoruz. Daha sonra sıradakini geçirdik. Şimdi tekrar ilk gelen ilmeği diğerinin üstünden çaprazlıyoruz. Sırada gelen ilmeğimizi bu ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Sıra boyunca bu ilk sıra boyunca sağ tarafa giderken hep bu şekilde yapacağız. Yine sıradaki ilmeği diğerinin üzerine çaprazlıyoruz. İlk ilmeğimizi bunun içerisinden geçiriyoruz. Sırada gelen ilmeğimizi de diğer çaprazladığımız ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Tekrar göstereyim. Sıradaki ilmeğimizi aldık. Bir sonrakini aldık ve çaprazladık. Her zaman sağ tarafa doğru giderken sırada gelen ilmeğimizi diğer ilmeğin üzerinden çaprazlıyoruz. Sağ tarafa gelecek şekilde. Bakın. Aldım. Tekrar bunun üzerinden çaprazladım. Altta kalan ilmeğin içerisinden sırada gelen ilmeğimizi geçiriyoruz. İlk sıra boyunca bu şekilde yapmaya devam edeceğiz. Sıramızın sonuna doğru geliyoruz. Tekrar gösteriyorum. Sağ tarafa doğru gittiğimiz için şu an sağdakini çaprazladım. İçerisinden geçiriyorum. Şimdi son iki ilmeğimizi de bu şekilde yine çaprazlıyorum.
Sırada gelen ilmeğimizi alttaki çaprazladığımız ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Son kalan ilmeğin içerisinden de yine sıradaki ipimizin ilmeğini geçiriyorum. Şimdi ilk sıramız bitti. İkinci sıraya geçerken bu ilk ilmeği örmüyoruz. Bu ilk ilmeği böyle ayırdık. İpimizi bu tarafa alalım. Bunu örmedik. Bunu atlıyoruz. Bu sefer sol tarafa doğru gideceğimiz için sol tarafa doğru çaprazlama yapacağız. Sıradaki ilmeğin ilkini aldım. Bu tarafa doğru çaprazladım. Bir sonraki ilmeği de onun altından olacak şekilde şu şekilde çaprazlamamızı yaptık. Yukarıda kalan şu ördüğümüz ipi yine buradan geçiriyorum. İlmeğin içerisinden. İkincisini de geçiriyorum. Şimdi yine sırada gelen ilmeği, ilkini böyle üstte kalacak şekilde, diğeri de alttan bu tarafa doğru gelecek şekilde yine çaprazladım. İlk ilmeğin içerisinden sıradaki ipimizi geçirdim. Diğerinin içerisinden de yine bu ilmeğimizi geçiriyoruz. Şimdi yine aynı işlemi yapacağız. Bunu bu tarafa, bunu bu tarafa. Yani şu üstte olan hangi yöne gidiyorsak o tarafa doğru üstte kalacak. Şimdi bu şekilde çaprazladık. Alttaki ilmeğin içerisinden sıradaki ilmeğimizi geçirdik. Çaprazladığımız o üstte kalan ilmeğin içerisinden de yine şu ördüğümüz ilmeği geçirdik. İkinci sıradan itibaren artık model oluşmaya başlıyor. Bakın bu şekilde görünüyor mu bilmiyorum, renginden ötürü. Evet, anlaşılıyor sanırım. Bir bu tarafa, bir bu tarafa gitmiş gibi oluyoruz. Bu şekilde hasır modeli oluşturuyoruz. Şimdi devam edelim. Bu sıra boyunca dediğim gibi bunu sol tarafa, diğerini sağ tarafa bu şekilde çapraz olacak şekilde çaprazlıyoruz. Alttaki ilmeğin içerisinden şu örmüş olduğumuz ipleri böyle içerisinden geçiriyoruz. Şimdi yine bunu bu tarafa, sol tarafa, altta kalanı sağ tarafa olacak şekilde çaprazladık. Sıradaki ilmeğimizi içerisinden geçirdik. Yine sıradaki ilmeğimizi bu ilmeğin içerisinden geçirdik. Bu sıra boyunca da yine aynı işlemi yapacağız. İkinci sıranın da sonuna geliyoruz. Bakın 3 tane ilmeğimiz kaldı. Son olarak bunu da yine sol tarafa doğru çaprazlıyoruz. Alttaki ilmeğin içerisinden sırada gelen ilmeğimizi geçiriyoruz. Diğerini de içinden geçirdik. Bir tane ilmeğimiz kalıyor. Bu bir tane ilmeğin içerisinden de bu şekilde geçiriyoruz. Şimdi 3. sıraya geçeceğiz. Burada yine sağ tarafa doğru gideceğimiz için sırada gelen ilk ilmeği sağ tarafa doğru, diğerinin üstünden çapraz olacak şekilde böyle çaprazlama yapıyoruz. Burada ilk gelen ilmeğimizi çaprazladığımız ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Yine aynı şekilde sıradakinin içerisinden de geçiriyoruz. Yani aslında sağ tarafa doğru giderken ilmeklerimizi sağ tarafa doğru, sol tarafa doğru gelirken de ilmeklerimizi sol tarafa doğru bu şekilde, ya da sol tarafa doğru gidiyorsak bu şekilde olacak şekilde çaprazlamamızı yaparak modelimizi oluşturmaya devam ediyoruz. Zaten şöyle baktığınızda modelimiz oluşmaya başladı. İlk 2 sıradan sonra zaten belli oluyor artık. Bakın. Sadece başta ve sonda olan şu tek kalan ilmeklere dikkat edin. Sol tarafa doğru gelirken sonda bir ilmeğimiz kalıyor. Onu tek ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Sağ tarafa doğru giderken şöyle bunları yine sağ tarafa doğru çaprazlayıp her ikisini birden örüyoruz. Sadece sol tarafa doğru tekrar başladığımız zaman şuradaki ilk ilmeği boş bırakıyoruz. Örmeden sıradakilerden devam ediyoruz.
Bunlara dikkat ettiğimiz sürece modelimiz düzgün bir şekilde kurulmuş olacak. Altı ipimizi de aynı bu şekilde öreceğiz. En son bitişinde nasıl olduğunu sizlere gösteriyor olacağım. 6. ipimiz de şöyle bitmek üzere. Şimdi şu sırayı bitirelim. Hem tekrar çaprazlama nasıl oluyordu onu tekrar son kez bir görelim. Sonrasında kalan ipimizi bu tarafa doğru dönmeyeceğim. Çünkü şu baş tarafta, yani şu kısımda biliyorsunuz bu tarafa doğru, yani sol tarafa doğru giderken bunu örmüyorduk. O yüzden her zaman ipimizi sağ tarafta olacak şekilde bırakıyoruz. Bu tarafta bitireceğiz. 2 sıra daha örecek kadar ipim kalmadı. O yüzden bunu bırakıyorum. Şurada son kalan ilmeği bakın kesiyorum. Çünkü artık bitişini yapacağız. Bu ipi kenara aldım. Bakın. Şimdi nasıl yapıyoruz? Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Sıradan gelen ilmeğin içinden bir sonraki ilmeği geçiriyoruz. Tekrar bu sıra bitene kadar aynı işlemi yapacağız. Bu şekilde bitişini yapmış oluyoruz. Her bir ilmeği diğer ilmeğin içerisinden doğrudan geçiriyoruz. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz. Sıranın sonuna geldiğimizde şu kalan kestiğimiz ipi tekrar son kalan, şu elimizde kalan son ilmeğin içerisinden de geçiriyoruz. Daha sonrasında bunu arkasını çevirip şuralardan gizleyeceğiz ve battaniyemiz hazır. Ön yüzü hasır şeklinde, gördüğünüz gibi çapraz çapraz şu şekilde gidiyor. Arkası bu şekilde.